Siapa, Pi? Kasih tau, Pi. Nyumbang. Tadi yang Bapak bilang tuh donat. Ya, Pak. Iya. Jadi setelah nyari donatur, Ibu mau ngapain? Saya juga pengen ngeliput gitu orang-orang yang pengen nyumbang gitu loh, pengen di donatur. Saya bilangin Bu Melani dulu. Caranya nggak fair dong begitu. Bu, bibir dikulum makan skuter. Cakep. Assalamualaikum, orang cantik datang. Opi, balas Pi. Balas Pi. Berani-berani. Bibir dikulum. Cakep. Ada orang ganteng. Iya. Assalamualaikum, ada tukang sekoteng. Nih Opi nih, lahir aja baru brojol, main dipantunin. Begitu aja. Eh, lo nggak usah pakai gini-gini dong. Opi, Opi. Gua kapan ngomongnya lo masuk Pak, lagi? eh. Masuk lagi. Gua mau ngomong masuk, gua mau ngomong masuk. Gua tahu. Ini dia. Sabar, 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 sabar. Gua tahu waktu malu ngelahirin, pasti malu ketawa-ketawa. Lo kenapa? Tahu dari mana? Kumisnya nyangkut ke sini. Pokoknya begini, gua kagak mau tahu supaya bagaimana caranya. Opi, lu kalau buka pici lo, buka belangkon lo, bilang-bilang. Gua kalau Iya. Emang kenapa sih? Gua Bukan. takut dong. Nyawa MC kayak gimana? Bukan begini. Nih, Emang sekarang lu kenapa? dengerin. Eh, Opi, Opi, lu jangan pakai beginian, Pi. Kenapa emang? Ntar lu jalan dikit ketemu Nazar kawinin lo. Musdalifah. Ini ada apa Ibu kesini? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ini saya pengen nanya rumahnya Pak RT di mana? Rumah siapa? Nih, Pak RT. Nanya Bu. rumahnya Pak RT. Ah. Baca dong. Oh iya. Rumah Ketua RW. Oh, RT. RT, RT, RT. Gimana sih? Tahu itu. RT, RW, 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 RW. Jadi mau nanya rumah siapa? Rumah Pak RT. Saya pengen ketemu sama Pak RT. Pak RT di mana ya Mau kira-kira? ketemu Pak RT? Iya. Oh ini tanya aja mas stempel. Ngapain? Ngapain lu pakai nanya-nanyain Pak RT? Lu, Bu, lu ada kepentingan apa yang Pak RT? Pak RT tuh udah belongs to me. Maaf. Belongs to Ini- me. Bilang aja sotomi gitu. Nah kalau ada apa-apa sama Pak Bu, RT. bilang somi apa? Ada keperluan apa? Perlu apa? Keperluannya. Saya kan warga baru. Maaf ya, Iya, maaf, iya, maaf banget iya, ya Mbak iya, Ayu ya. iya, iya. Saya bukannya sombong loh. Iya, iya. Tapi saya kalau ngobrol madep sini aja ya. Emang kalau kenapa? ngeliat Mbak Ayu berasa ngaca saya. Coy, coy, sorry. Lo lihat gue, bodinya Eh. ting ting, mukanya mali tong tong. Sadar, sadar diri. Pak RT punya gue, nggak Eh, bisa. lo sadar diri. Eh. Sadar diri. Pak RT punya gue. Kucing lewat berdua nih. Ah. Kucing lakinya bininya ngeliatnya langsung cerai. Iya, iya. Saya cakep Pak. Eh, Pak RT udah punya saya udah begini banget Pak RT, udah nggak bisa. Eh, denger ya, denger ya. Enak aja. Eh, Pak RT nggak bakal kawin sama bumbu cilok. Warga, pakai ngatain saya bumbu cilok, ini bumbu somai masih berantakan. Nah, kepentingannya apa? Kepentingannya apa? Ya. Maaf Bu, Ya, kenapa? saya mau ngambil bumbu cilok. Mana? Bapak-bapak, ibu-ibu. Nah ini. Iya nih bener nih. Dari tadi saya pengen ngomong ya, elah. Ibu sih emang ketahuan orangnya bingungan. Gimana Bapak? Nyari alamatnya salah. Nyanyi aja judulnya begitu. Kemana-kemana. Pak, Ya. saya pengen nanya. Soalnya saya kan ini warga baru di sini nih. Ya. Saya pengen ngelapor, terus juga sekalian saya ini pengen nyari donatur buat yayasan. Wah, Katanya di saya sini baru banyak dengar tuh. donaturnya Biasanya gitu. donat coklat. Oh, donatur. Donatur apa? Donatur. Ini warga. Ini orang norak. Donatur dibilang katanya donat. Donatur itu ya kakak ade sama Mandra. Itu paling kecil. Donatur, donatur apa? Donatur. Siapa Pi? Kasih tau Buat Pi. nyumbang. Tadi yang bapak bilang tuh donat. Ya Pak. Iya. Nggak, Jadi setelah nyari donatur, ibu mau ngapain? Saya juga pengen ngeliput gitu orang-orang yang pengen nyumbang gitu loh, pengen didonatur. Saya bilangin Bu Melani dulu. Eh, ini Bu Melani ya, ini Bu Melani. Ini Bu Melani. Bentar. Dia mau ngeliput. Ngapain lu nepak-nepok gue? Emang gue harus bekar diompolin? Enak aja. Enggak, saya pikir matras olimpiade. Nyumbang mau dinyumbang. Iya. Saya nyumbang. Nah. Saya donatur. Ini suka nyumbang. Sumbang apaan, Pak? Tahu sampai ibu. Nih, saya mau nyumbang uang, nih nyumbang darah nih dia. Nyumbang duit juga. Bu. Sana. Sana ke PMI. Ah bukan. Nyumbang darah. Yang dorong-dorong aja lu sampai gua baca Salemba. Saya mau nyumbang. Mau nyumbang, saya mau nyumbang. Ini mau Nyumbang nyumbang. kumis, bukan? Bukan, duit. Selama saya hidup di kampung sini, Ibu Prekse, selama saya di sini, saya orang kaya, buka warung. Ih, sombong banget ya Allah. Orang kaya. Bapak bukan orang kaya, bapak orang tua. Dosa lu. Dosa lu main orang Ya tua. udah, saya mau nyumbang. Pokoknya asal diliput TV, kita masuk TV, Pi. Asik, kita nyumbang. Ya udah, saya disuruh out frame. Iya. Jujur banget. Dia bakal nyumbang warung. Berarti gimana nih? Ini lu angkutin. Enggak soal nyumbang tadi. Gimana menurut Pak Opi? Ya nyumbang sih, yang jelas sih gua pasti gua kan orangnya dermawan. Udah pasti gua nyumbang. Meng, gua Enggak, situ mau dermawan apa mau Opi? Dermawan tuh nyumbang. Itu dermawan Orang namanya yang nyumbang. baik, Kalau ngasih gua tadi duit. namanya Opi itu dermawan tadi coba. Lain. Komeng. Aduh, tidak, aduh. Pi, pokoknya gue harus nyumbang. Biar bagaimana muka gue harus in frame di TV. Enak aja. Seberapa? Bu, kayak lagi bawa bus diganjel bantal kecil. Melani, pokoknya biar bagaimana gua nyumbang. Dan gue yang bakal diliput. Yang bakal diliput gue. Gue Opi, lu nggak pantas masuk TV. Udah gue deh. Melani, nih. Kemarin gue lewat aja orang lagi syuting, orang bilang, Syari ini ikutan syuting. Itu. Tapi nggak bisa, orang Bu, kalau ngomong jangan sembarangan nih. Kenapa? Sari ini. Toh, sari teng. Warga. Pak RT lagi makan bubur. Lumayan memperbaiki keturunan nih, Mas. Kalau makan bubur 2 hari berturut-turut, pembawaannya mengubur-ngubur yang lain. Pak RT, Iya. makan buburnya diaduk biar nempel temboknya enak. Lu kira gua mau ngecat muka lo? Bubur, lihat tuh. Ada lagunya. Apa itu lagunya? Bubur bulan dong. Oh, salah ya? Kalau salah jangan diikutin ngapa? Pak! Bu Ibu Neng. Pak, saya pengen Ini bener bubur apa dong, bukan Pak. ya? Hah? Warga. Pengen cepet-cepet pulang. Pak, saya pengen beli bubur dong. Bikinin saya bubur. Di sini jualan apaan aja sih? Warga. RT ganteng ini dang tukang bubur. Dia megang-megang. Tuh kan, jadi melorot. Kan bajunya nggak begitu. Jadinya. Pak, Iya. ini punya warung Bapak. Saya pengen pesen bubur dong, Pak. Buatin saya bubur. Ah, gitu. Bapak bisa buatin apa lagi selain bubur? Jangan buatin bubur, buatin yang lain juga bisa. Bubur. Bubur Pak, coba Pak buatin saya dong. Iya, duduk deh. Dah, iya. Ini Bapak lagi makan bubur? Hah? Ini bukan makan bubur ini. Makan apaan, Pak? Makan semen. Ini. Bubur.